Mga tugang, yaw na naman kita sa programang Problema Mo, Simbag Ka. Ngunyan tabi, ang sa tuya na surat, hali tabi digdike Pitch. Sabi tabi ni Idol Pitch digdi sa surat niya, halat katabasahon ko nga na. Ngunyan, hali digdi sa surat niya, Mr. Bugte, dai na tabi ako nakakahadok, asin nakakabugti, kiagam. Aw napa no? Nata ina. Dahil na nakabugti, dahil pa nakahadok. Ay grabe naman na ako mo ini, halat katatapuson ko nga na ang surat. Dahil tabi ako Mr. Bugte, pigpapabugte ni agam, asin pigpapahadok. Nababataan da tabi kan sa kong hangaw. Ano naman sinama ng mga problema nindo ini? Ano na ini, Pitch? Alat katatapuson ko nga na, ito makapagtaon na solusyon. Haloy na tabi kaya ako, Mr. Bugte. Maduwang taon na tabi akong dae. Kaya mampalan. Haloy na ako tabing dae nagsisipilyo. Ano? Ini ang problema? Ano naman sa nakadakol-dakol kang problema tabi digdi sa mundo? Iyo pa ini. Baratuhon tabi ang toothbrush, budak tabi ang Colgate. Natataday ka nagsisipilyo. Nalilibong ako. Dakulo ng problema ang pitsa sa porkan kapwa tatawo. Kaya mampalan na kapig papahadok ni agumo buda, dahi kapig papabugte. Kasi man nga na magpara, sapal nga ni kanhangaw. Ngunyan tabi, inan advice na ni Mr. Bugte, sa problemang iyan. Bumakal ka na tabi ng mga sampolong sipilyo. Saro man tabing bag na Colgate. Nus-nusan na tabian nga pakmongan. Tawa ko nagumuday talaga. Nagrani ka pa sa namadilis, mayo na ako. Patawara kita. Sana tabi, nalisurbiran ko sa imong problema, Mr. Pitch, Kaya mampalanday pigpapabugte. Kailan si Pilya? Hasta tabi inabot na kita kiuras naman kang pamamaaram. Shoutout tabi, sa gabos na paraan tabay ta, digdi tabi sa Kuya Kuling Kuya Food page. Sa gabos tabi ng mga working abroad na followers natin, lalo na tabi mga Bicolano, Urago. Diyos maray na aldaw sa Indo gabos. Asin tabi, ini si Mr. Bugti na nagsasabing, Bugti is life. Hasta mga idol, Diyos maray na aldaw sa Indo gabos, more Bugti. Mabalot.